Karlitang Emmanuel Phangcho PGR VGR kachesong along apran kedam nang ajok Borjan Hidipi arat atum khei nokbe hokpon pen kachikimo pon. Patumi niphai 28 arni Matijong achiklo arni kangsam porphai 5 malom pen number 21 Borjan constituency angkang Hidipi Hidi along ove kimi ariso lapen rat atum chingrumsi Karlitang Emmanuel Phangcho aphan khei nokbe hok pensi candle light pen chikimodun. Labangso along kejapon Sarchingthur Hanse lapen Babuson Rongphar lapen arisangho atum lapen Hidipi arat atum chetongdun. Karlitang Emmanuel Phangcho lake kedamtang niphai 23 arni, arni kangsam apor malom PGR VGR kachesong bom ahut Bihari atum Karbi atum ingsamri ahut ako puthot Karbi ariso atum aphan bike me kaichok lapen areng ahu pasodun pu pen hur chothudun ajok pupu chetengkheng dokoklo. Laso ahut Karlitang Emmanuel Phangcho aphan heli amu rokok ajok adim along amat apran damjilo. Lasi khei kachesong pensi apran kedam ajok Karbi anokbe hokponsi chikimodun pusi pherangke athengno Hanse sangho pen Rongphar sangho lamthe chepaklangpon. Labangso birta nelitum Borjan News Fast pherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Labangso akachesong hunger strike mate choche junje pu along dodunlo. Labangso jasemet pet kecheng pen alangtum chethan dam nangkokji, athe rat tame chini nangji apotsi. Labangso hunger strike kedeng nangkok pulotangte, kopi apot ma pulotangte, methang alongle phelang ingbo laplo, Karbi Anglong alongle phelang. Lasi methang alongle phelang jokvan nangji pusi nelitum hadak hunger strike choche junje. Lapen isi kepachini alamthe abang do, rat atum aphan tame, hadak hunger strike kedeng along tame nelitum banner along PGR VGR pu tokte. Tame inut banghini mate rat atum kemanghu dolang, PGR VGR pusi pudamdam. Ahoklo, PGR VGR a-issues ta dolo. Seta nelitum jasemet pet ke nelitum kachesong ke PGR VGR lapuchot kalilo. Itum Karbi Anglong alongle kangbotang anta chelong nangji pusi iti besi chiki brup nelitum. Mane dak PGR VGR ta do ke dolo he. Sitame jasemet pet ke monit atum mate rat atum iti vet ke itum chiki brup nang pusi itum chingvaisi iti vet chiki brup si ladak trading license pen theklong, land patta pen chenglok lapen Uttar Borbil pen chenglok lapen irrigation alongle dak Volongkom Aji pen angton itum chiki brup si itum hunger strike dolo. Apotsi la apran kedamjui alam sitame asapso chethan dam nang dingchetlo. Jongdam nangkok titi, jongdamde pu ta un-edet titi. Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council atum ajakong kave apotsi apran dam nanglo pu ta neli hokponji, pi apotsi hokpon nangkok pulotangte nelitum hunger strike kedo choche junje 15 days chok-etlo. Tarik 21 ajo nelitum aphan law and order atum vangsi nelitum aphan hile nangyong pame pame, hile pangkang pame pame si nelitum atehang along nangtonklok nangtonklok si nelitum aphan nangponlap. Amatsi Tuliram Ronghang akehai ningjelo medical treatment aphan si kepon, alangli press meet athengno pulo. Ante medical treatment aphan pulotangte kaita medical treatment aphan ke alanglitum vanglo, doctor pen vanglo, nurse pen vanglo, adap vangpo, anerlo vangpo, arni kangsam vangpo. Ante alangli ta 22 arni chingvai nang, tarik 22, 22 arni chingvai nang pu mesen le, nelitum aphan tarik 21 ajo alangli nelitum aphan terrorist nangkitinsi, hile kaman pen vangsi nelitum aphan nangka-arrest kevang ke lake medical treatment kalidetlo lake, totally condemn lo. Medical treatment kali mati, medical treatment pute kaiketa nurse, doctor atum ta vangsi nelitum aphan biji saline pen chenglok ta nangpibomlo, nangpajirbomlo, nangcheckbomlo, nanglangbomlo. Sitame alangli kopi koson pen medical treatment pajoine pen nelitum aphan nang-arrest lo, nangponlo. Amatsi jasemet pet rat atum abang chetolo, amat nelitum tame joklo, sitame akehai Lichon Rongphar alanglitum aphan Guwahati medical treatment aphan pondet. Sitame pondet pen nangko vangthulo he, nangchethondunthulo, sitame isi chethan nang la vangnelo he, hot, than phui phui nang. Sitame isi a-step kedeng abang nelitum kechunpo, angdeng chun kechun chelang, sita isi a-step pen langdam pote kechunlo puta chehok meme, matha meme. Mane Karbi Anglong aphrang aphrang a-generation le langdam pusitame hunger strike choche junje pin kachesong ke kom-o langbom, non det langbom. Choche junje pin kachesong ke, aji dingklui pen kachesong choche junje ke non det lang. Amatsi Karbi Anglong Autonomous Council ajakong dokok ta claim un-edetsi state government vangsi, state government atum kevang along tame minister nangsun nangkoklo, Ramesh Pegu, lapen DGP tame nangsun nangkoklo, lata isi a-step kedeng. Mane isi a-step kedeng, that means isi a-step kechunlo pu ta netum mathapon. Ase ko-an ne Karbi Anglong akeduk akesung akeboi dopiklo, chesongpiklo, sitame Karbi Anglong Autonomous Council ekai kedambom titilo he mati di. Sita Karbi Anglong Autonomous Council lapu-an akapherelo je. Vang haihe lamthe sita, laso alam ke ningje ta ningjeje, step ta dengde, initiative ta dengde, amatsi state government pen vanglo, minister nangsun nangkoklo, education minister Ramesh Pegu nangsun nangkoklo, DGP tame nangsun nangkoklo. Amat state government pen nangsundet pen aphi chingki chingvailo. 28 arni si alangli nangpathekanglo, 28 arni le chingki chingvai nangpolo. Amat rat atum tame kangchil kalang-it pusonlo jo. Rat atum tame lapu-an aning kipung, lapu-an akangchil kalang-itlo. Ekdom hur chodulo, suluk sudak atum mon dokok pen ajok. Alanglitum puthot state government atum step denglo. 26 mate tarik 26 arni nelitum aphan protester pen chenglok lapen hadak nangkejapon atum aphan Iglison Rongphar lapen kaprek kaprek do-olang ladak nangkejapon atum pen nelitum Guwahati rongsopi Dispur alongsi chingvailo, hadak chingvai pen akemang ason ta netum, akemang ason ta netum thanlo, chingki chethanlo, alanglitum step nangkedengdun abangke klempo pusi nangpulo. Lasi state government pen keklemdun pu ajakong Karbi Anglong Autonomous Council aphan pi-etlo. Lasi ilitum abangsi jasemet pet ke itum si pressure nangpo, jasemet pet ilitumsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan pressure pinangpo. Athe state government pen deng-etlo ke, klemdun pu Tuliram Ronghang ta pu-etlo ke. Lasi isi akachesong ta netum kachetheklong ke, kechengsi lang lapuson a-step kedeng. State government pen chingki kecheng. Lapen isi pachiniponji netum chesongbom ahut tame Christian atum pu nangkokpo. Song dhorom party alam van un-e tema, sita Christian atum tame Father atum ta nangsun nangkoklo. Father atum tame nangsun sepi nangpon kachesong a-step along ke, tame Father atum tame nangsunsi, neli ladak nelitum aphan arnam nangkardompi aphan vanglo, lasi nelitum tame alanglitum aphan chorolo, alanglitum ta hadak kevang pen ke alanglitum ta inut Christian amen pen ke kalilo, alanglitum ta inut Karbi ok avi pen keplang, inut Karbi pu amen pen alanglitum kevangpo, alanglitum Father abitung atum hadak kevang pen chorolo nelitum lapen state government pen tame alanglitum nangkedengpo chorolo lapen 26 arni tame hadak nelitum kachingki kachethan along tame Assam CM Himanta Biswa Sarma kehai tame alangli netum akademand ateng alangli step nangdengpi ke mesenlo lapen Tuliram Ronghang akehai si non ke jasemet pet klem nangpo lahai aphuthak pon. Lasi isi ke itum jongdam nangji, Karbi Anglong Autonomous Council ajakong avelo pu ke itum chinidak nangpo dak si. Athe lahai ke Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong keklem nangji akam si state government atum nangklem rong pate lake therak meme alam binong de. Therak meme lake ahok lam. Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem nangji ajakong dokok, alangtum ajakong chechinine si state government atum nangchingki nangkoklo. State government chingki kedet achok lahai aphuthak ke. Sita pini arni Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong avelo. Lasi netum jongdam nangkoklo. Lasi ahoklo pini netum ladak Hidipi along jasemet pet kachingrum nangkok ke netum song dhorom party chipupepin pen halabangso arni apran kedamjoi alangli men ke Emmanuel Phangcho alangli ke karlitanglo non ke alangliphan ke karlitang pusi hok nangpo lapen alangli ke khei asong japo, khei nokvepo, Emmanuel Phangcho alangliphan netum pini song dhorom party chipupepin pen Karbi tangte Karbi pu apotsi ilitum ladak chikimo asai deng. Bang akhai ke party chedorep, song chedorep, dhorom chedorep, sitame bang akhai ke kesunglo pulote isi unity si kaike dak kedo. Lasi itum Karbi atum ta isi kaike unity donang. Itum khei akesunglo ten nang ke Christian, nang ke Honghari, nang ke Hindu, nang ke song amonit, nang ke dhorom amonit pu itum chipupepin pen chiplakpepin pen itum unity donang, itum chingrumpetlote lahai itum khei kehai angthek pusi neli hok mono.